Para di rohata, huriani Kristus, arion ma pesta las niroha disadok halak Kristen, maka lason hana naik ni Tuhan Yesus tu banu agijang, tu atas ni nasah bangsa, harajaon dohot huaso, nang hagugun nadong di hasianganon. Asa saluhut nasana maswara, marhatopoton Yesus Kristus do Tuhan, di ibana mamasangapon rodi saleleng-lelengna. Atong di bagasan sadani roha dohot olop-olop mahita manobba Tuhani nahudul di habang sanai taedehon ma o ulu balang nagugu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhani, bahenokku dosogot namonangi rabdot au hudul di habang saki,
Songonau namonangi jalahudul rab dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, sai pargogoi mahami maka porsiai anakmu nasa sadai, si pangoluhami nama naik tu surgo, asa huparohan hami roha banua gijang, mar hite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita. Tatangihon mapatik ni debata di parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus sadarion, imana tersurat di Rom 12 ayat 12. Marlas ni roha mahamu makirim, mar benget ni roha ma dihaporsuhon, jugulhon hamuma tangiang, ido saatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon patiknai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon no bartu patikmi. Amin. Marede hita. Sa
Topoti madosata martangiang mahita. Ali di bata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiak tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Mangasahon asi ni roham na godangido. Sai asi maroham dada sadok bangso nami. Ay jojot dohami madibilsian dalanmu nasitongi. Nunga di hati dakon hatam, naong sahat Jesus tu hasangapon, jala ibana gabe raja ni akaraja, asa tu ibana pakirimon nami, alai si patado ubayan hami akka na di portibion gabe pos ni rohanami, gabe dang marsihohot behami mangoloi ho di sudetiki dohot namasa. Asi maroham ale Tuhan, sai urupi mahami, asa ubiar jala humolong, jala upos rohanami tuho, asa mida nasana ado. Sai pasunggulhon matoktong tu rohanami pakokop mi dihami, asa tarapul situ tu rohanami majuho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bayan hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosatta. Songonon do hatani Tuhan Jehovah, unak ko mabiar, ay ahu do siluluhon ho, nunga pola hujau guarmu, ahu na punaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mari dehita. Hatani debata turpuk di parningotan ari hana naik di Tuhan Yesus sadarion, imana tersurat di Pesalmen 90 ayat sada sahat rodi 5. Jehovah do raja nunga marpahean hamuliaon ibana, marpahean tongon Jehovah nunga dihohoson hagogoon, jadi hotma portibion, dang tagamon humuttal. Hotdo habangsam siala robi, sia seleleng nileleng baho. Nunga martibur akka batangaek ali Jehovah, nunga martibur hasak na ni akka batangaek, nunga diubakon akka batang aek panujan nasida. Gumogo sian akka parhasak ni aek na godang doa ka galubang ni laut. Alai tutomongam sahali do Jehovah di Banua Gijang. Sitong situtu doaka panidangyonmu, habadiaon do natama di bagasanmu, ali Jehovah rodi saliling-lilingna, ima sahatna, martua do akan atumangihon hata ni debata jalan no piopsa. Amin. Mari dehita.
Tahatidakkon maha porsiautai songon nahi natidakkon idongata saha porsiaut disadok portibion rap mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siatot di parbadia adorang soabubuhan ido tuhata natumaon nabernit di pangumuman ni silatus namate tarpajal doi bana di hao pinarsilang natua tu banuatoru dung ditanom namulak mangulu diari patoluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditotli parbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopan nyalak Kristen akka nabadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai nama doh mulak mangolu sogo daeng ni halak nong mate doa dia ngoluan nasora sudah. Amin. Kor inahana. Sungguh-sungguh Sadarion Kamis tanggal 20 Mei 2025
Ima pesta Tuhan Yesus. Sonari tabigima pujian sian paduan suara haleluya. Puji Mago Arhari, Mago Masura Sura,
Merdeka Semu PT nomor siap 2 ayat sada 20 kalau sudah pengumum melihat kampung sada A atau sada B.
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mga ramoti hati-hati doot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita. Ya mulu horas didok salumma. Jadi salin naima. Horasma dihita. Salum. Mulai hati ma dihita. Ala bui hita marlas niroha di Manukuton. Khusus di pesta hari Hananaik ni Tuhata Yesus. Nas gabi renungan di tongah-tongani pesta tahun. Imana tersurat di Efesus saya ayat 15, 1 ayat 20. Hujahama alai Arab mabigi mahita segagiligus paihutihut. Asa aupi dung hubigi naung persehamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di saluhut akka nabadia. Dang masadiau mandok muliatit sialahamu marningot tamu di namar tangiangau. Anggiat dilihan dibata ni Tuhata Yesus Kristus amani hasangaponi Tuhamu todi hapistaran dohot pangukapon manada ibana. Dipatiur matani rohamuna asa di botohamu rumang ni arta sihirimon sian paconai ro disurung ni hasangapon sitiano ni aka nabadia. Asa ditadahamu nang hagugo ni guguna na sumurungi na tuhita aka na porsia sian pakorhon ni hagugona na marmuliai. Ay di Kristus dui diulahon di bata dina pinahehenai ibana sian namate jala pinahudulnai tusiamun na dibagasan banua kicangi. Tugijang ni nasaharajaon dohot waso nang hagugon dohot tamuliaon nang tugijang ni nasa goar natarhatahon dada holan dihasianganon dohot do narosugud. Saluhutna do dipatuduk tutoru nipatna jala dipabakit do ibana na mengatasi sasudi gabi uluni huriai. Ido pamatangna na manggohi ibana asa gohanna sasude di bagasan saluhutna. Ido anggo sahatna. Latar belakang ni nas na di pasahat Paulus tuhuria nadong di Efesus ala gudang do persoalan na diadopi Paulus di tonga-tongani huriai ala adong na terusik kepentinganna. Na parjulu kepentingani aka pengusaha-pengusaha na mabain patung-patung ni halak di Efesus. Ala ro barita nauli na dipasahat ni si Paulus gabe moruma pesanan. Gabe adong gerakan na dipimpin oleh pengrajin manang pengusahai ala adong kepentingan leon ma sada gerakan nama bain hiruk pikuk dohot sudi aka hagaoron di tonga-tonga ni kotai. Nama dok Paulus do na mamorui, Paulus do na mangaleon sudi aka poda-poda tu sudi hala Efesus gabe beralih ma aka bangso Efesusi Porsea di Kristus. Gejolak na songoni gabe sada gejolak nasional. Walaupun
adong peredaan-peredaan di kemudian Allah didongani todini Tuhanido si Paulus dohot sudi akan aporsia disi. Ido mabaen Paulus berkepentingan manongoson suraton. Di suraton didok las dorohakku ala hoddo haporsiamu. Las dorohakku ala sudido naporsiai bui mengatasi kesulitan. Dang be beralih alani kesulitan gabe ditinggalkan ma Kristus dau. Alai alani kesulitan ima gabe marsi hohot ma bangsoi porsia di Kristus Yesus. Alani ma Paulus pasahaton terus menerus do asa huingotamu hutangnya kondohamu sudi agar ruas nadong di Efesus. Asa margogo hamu mangalu sudi akan nadong di Portibion. Gabi adong ma pertumbuhan iman na macai luar biasa di huta Efesus. Ido nambabain si Paulus mandok. Allah haporsiau mudo gabi adong ma holong niroham tuaka sudi nadong di sekitar Efesus. Pasahaton bantuan dohot tangiang. Ido nadidok ni si Paulus tuhuria di Efesus. Pertumbuhan nadong di tonga-tonga ni huria biasana ala gudang do hamaolon natadupi. Mungkin tarsongoni ma aga bibiji jantung. Mului mungkin kapasitas ni akalan siama. Nabui mamereng sungun dia do perjuangan nadong di tonga-tongani aga bibiji jantung. Dang turbalga songonon. Alai melalui gudang pergumulan, gudang persoalan, mungkin juga gudang penolakan. Dang holan haga bibiji jantung alai sudi huria dosongoni, termasuk huria nadong di Efesus. Alai setelah nyaman, aman, dangadong masalah, dangadong perlawanan, dangadong tantangan, nadong do mabisik-bisik son. Setelah dangadong tantangan, dangadong hambatan sian luar, gabe beralih mak. Dang tabu HP mulu dangadong tantangan, gabe dihuriai mak, adong tantangan musi. Mungkin kalau terganggu tadi. Jadi tantangan-tantangan nata adopi di tengah-tengah ni huria, dan holan tantangan-tantangan nata adopi di tengah-tengah ni huria, apa di tengah-tengah ni keluarga ta. Tantangan itu ada. Dan setiap tantangan itu ada biasanya akan menumbuhkan haporseaon, menambah iman dan mengimpus kasih. Sehingga kita peduli terhadap orang lain. Mulu marsahi tita gabe adong mak perenungan tapu hapena sehat. Ya. Ketika kita merasa sakit baru kita mengenali enak rupanya yang sehat itu. Ido di tengah-tengah ni ngoluni hala na persea. Hari kenaikan Kristus imasada anugerah. Ala adong dosi perubahan nama luar biasa.
Mabiar do akasisianna, saya marpungu desa da inganan, dan ngulu pajupang do hotalak ala nabiarna, alai setelah Yesus menjumpai mereka dan mengatakan damai sejahtera ada padamu, dan Yesus berkata, sebelum dia naik ke surga, dia katakan kepada semua muridnya, pergilah, beritakanlah sukacita kepada semua bangsa. Baptislah dan ajarlah. Aku akan menyertai sampai akhir zaman. Aladong do nadidokni Tuhan Yesus songon alak batak didok tona sebelum naik ke surga untuk memberitakan kabar sukacita dan dibarengi dengan mengatakan aku menyertai engkau sampai akhir zaman, berarti Tuhan Yesus terus menyertai. Gabe berubah ma pola pikir ni akasisianna, gabe didokma audo hape na disurui. Gabe lauma sude bangso tu bangso pasahaton barita nauli. Dan ngadong be biarna. Habis mabiar ala naik Tuhan Yesus, gabe sude do dangadong biar marlasin roha pasahaton barita nauli dohot segala risiko. Gabe huingot hatani halak namalu mandok songonon. Dangadong sahalak pe tiki met-met, tiki geleng, tiki dadana bercita-cita tuluat si jantungon. Mungkin najuluon dang songonon. Tidak ada satu orang pun, tapi kita ditempatkan di sini. Prosesnya banyak hal. Ale adong satu gambaran. Adong sada raja namora nasudi adong, sudi fasilitas adong, alai holan sada do boruna. Ala holan sada sude do mabiar manandangi. Sude mabiar tusi gabe marumur ma. Nunga marumur Roma aka ajudani ala dibereng songona susah do rajai dohot permaisuri. Gabe didokma, tabain ma sayembara raja. Sayembara asadong namonopot beruta. Dibayan ma sayembara ala nadong doisi kolam. Kolami kira-kira 100 kali 150 mah. Jadi dibayan sayembara ma isi nabui merlangi sahatusan. Gudang ma hadiah. Basude ma alai dengan syarat holan naka duli-duli dok. Manang duli-duli ma tua, manang duli-duli na po sepak pokoknya duli-duli ma. Hadiah na perjolo ima hepeng $5.000. Hadiah paduahon jabu ma di 5 kota. Hadiah patuluhon boru nama gabe istrina. Sude ma sahutai mendaftar. Dangadong na mendaftar, isedoli do mendaftar. Alana biasa dari toba sian samosir sahatu sian parapat satu tomo merlangi doa ka naposoi kan, apalagi holan 100 meter mendaftar matusi. Kira-kira songon dia perjuangan. Sudi setelah halaki di juluni kolam, adong majuri. Dengan syarat-syarat mulungau pasahat peluit, berenang ma rame-rame. Jadi sebelum sahat peluit,
Roma aga jurion 15 ekor bibi dibuang tuh kolam. Dan paladong 5 menit habis. Dibuang lomok-lomok 5, dibuang tong habis. HP isinya buaya doh. Buaya semua. Setelah itu ahama ulunaikan gabe Roma juri seda 2 tarina hohom masudi. Jangan dong na terjun. Alai Roma raja na di juluan. Ojor ma na di tongai. Nah, roh pegawainya diojor. Cuk, tarsonggot may marakan. Kona uluni buaya ipa tarsonggot. Isa paton ma. Tarsonggot sahat maisan. Sudah mar tepuk tangan. Ya. Sudah mar lasniroha. Wah, nggak luar biasa. HP ngapucat. Doli-doli on saatisan. Jangan dong moderna. Saya heran masungunikan. Jadi sonari pilih hamu ma enak. Mulu hamu ahano pilih tamu. Pasti permaisuri. Asa jebu di mana, hepeng di mana, kolam di mana, sudema di mana kan ide kon. Alai Roma doli-dolion. Ahana pilih tamu. Dan kadong nahubilin. Sebelum huboto isi dona mengocarau. Gak ada yang kupilih sebelum aku tahu siapakah yang menempatkan aku di Cijantung ini. Aku tidak akan mengharapkan semua ini yang ada di dunia sebelum aku percaya bahwa Tuhan yang menempatkan aku. Hal ala holanik asini rohana do, buyau nakok tuson, sian hutan. Sian penderitaan mungkin mulu sejamanku. Sering do manggadung kita deh. Dohot gula MO. Ya. Ini realita kehidupan. Kadang-kadang mulut tarajumi tak bilang-bilangi puasa satu son sulit do tapatorakon. Mungkin adong namar LLS nejulu, mungkin adong martruk manompang ala di topang ni tulangna, dohot na asing sahati son ison pedang tentu dope ape idok perjalanan kehidupan. Solani ngaison kita. Ngata lului de mata, ngata pacongcong huriatta. Mengapa kita harus? Kalau kita mau saat ini Tuhan sudah berikan semuanya hadiah itu, marlas niroha maita. Karena Tuhan sudah naik ke surga. Idok dison, gudang dona gelisah. Aka jol manadong di Portibion, alel Yesus mandok songonon di hati Indonesia. Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepadaku dan percayalah kepada Allah. Di rumah Bapakku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu aku mengatakannya kepadamu. Sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Amin. Untuk paradihon inganata. Dan marlas ndirohita mulu di son. Holan paradihon pertapakan pe, ulo do karingat dingin. Kuku pe sampai karingat ala na mengalului. Dang holan badan tak. Alai mulu di san, Yesus sudah naik ke surga menyediakan tempat bagi kita. Ikon marlas ni roh ado kita sadarion. Ya. Mulak siananon minum kopi, rap dohot keluarga. Berikan senyum yang indah. Ya. Karena itu membuat kita menjadi sukacita. Karena apa? Karena Tuhan sudah menyediakan tempat bagi kita. Tempat yang di sini ini akan usang. Alani tu akan aposo. Ya. Apalagi akan aposo, keluarga naposo, mulu pisongon hami akalan siaon. Hurang pabigian, unang torisong ka kamu.
Ate. Alana tiki hamu gelengpi atar songoni do pengajaran ni akan tua-tua tu yanakonna. Mulu pe mau mardalan hami ala ulaon basabar ma akan aposo. Tiki geleng pe hamu susah do mardalan alau tuntun hami do. Wajari dang palamuruk kami. Ya. Songoni mulu gugu suara lana hurang pabigian. Unang turjuk roham. Sabar mak. Waktu itu akan berjalan. Alani mak akan tua-tua dot akan aposo bui mak saling mengisi. Saling memberikan kebahagiaan ala buah. Ala nunga naik Yesus tu surga. Para dehon inganata sudi. Karena itu apapun keluhan, apapun pergumulan, apapun masalah yang sedang kita hadapi, itu akan Tuhan tolong. Songon masalah nadong di Efesus B tersongoni. Masalah nadong di Hurgiai P tersongonima. Adong do peran utama ni debata di tonga-tonga ni nguluta alani ikon tapasahat masudi aka pergumulat tatu Tuhani. Asabui hita marlas ni roha. Ya. Supaya kita bersuka cita kapan lagi kalau enggak sekarang. Jangan mau didodoni, ya, jangan mau dokor nih. Ditekan ya oleh masalah itu sendiri, padahal masalah itu sendiri akan berlalu. Anak-anak yang diserahkan Tuhan kepada kita benar itu anak kita, tetapi bukan milik kita. Kita disuruh merawat, mendoakan, dan disuruh juga membimbing, membiayai. Karena itu, molo piadong di tonga-tongata masalah na terjadi di tengah-tengah ni keluarga, tapasahat ma Tuhan ni. Elani inahana selalu ceria, ya. Ala sude masalah na di lian Tuhan ni, ya. Pos dorohana Tuhan ni, gabi bui ma ceria walaupun sendiri, ya. Berjuang melawan segala perkara yang terjadi, dang holan babal kondak dana. Tapi sude biaya dohot, sude masalah. Walaupun kadang-kadang mulut di huta dang mancalo campar. Inilah kehidupan yang sedang kita jalani. Tetap seperti apa yang dijalani oleh huria-huria na parjulu. Jadi unang marungutungu tita mulu adong persoalan na ta'alami. Alai tapasahat matuhuhani asa dileon haguguon. Kekuatan untuk menjalani kehidupan sedikit lagi. Sisa-sisa kehidupan kita. Kalau waktu itu hanya sedikit, kita pergunakan untuk bersuka cita. Alanima adong namandok. Sukacita itu akan memberikan semangat dan menyembuhkan segala penyakit. Horas. Salam. Oke, biasa nah gudang akalansia jadi sering lupa. Ya, serupa dengan saya. Saya juga sering lupa. Jadi inilah kehidupan yang sedang kita jalani di tengah-tengah perjalanan hidup. Hamaolon, lasniroha, terus dia berganti-ganti. Tanpa kita atur, itu akan berjalan terus. Karena itu, apapun yang terjadi, ikon buido hita tersenyum dohot marlas niroha. Apalagi Kristus yang sudah naik ke surga, para dehon sudi aka inganata, dang marlas niroha hita isi, tidak khawatir akan kehidupan ini. Kami tidak gelisah, walaupun segala sesuatu menekan hidupku, tetapi aku percaya Tuhan sudah menyediakan bagiku. Karena itu kita mau aminkan di tengah-tengah kehidupan ini Tuhan menyertai kita,
bukan hanya sampai hari ini, tetapi sampai selama-lamanya. Amin. Tuhan berkati. Kita berdoa. Allah Bapa kami, Allah yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus. Pada saat ini kami bersyukur Tuhan, kalau Tuhan telah memelihara, menyertai dan memimpin, sehingga kami boleh merasakan kasih setia Tuhan dan kemenangan Tuhan, sehingga boleh mengubah kehidupan kami dari kesulitan-kesulitan yang kami hadapi menjadi sukacita yang Tuhan berikan. Karena itu Tuhan, pada saat ini kami sadar, kami tahu di tempat ini, di gerejamu ini, masih banyak saudara-saudara kami, teman-teman kami, keluarga demi keluarga yang sedang bergumul. Mungkin juga karena ekonomi, mungkin juga karena anak-anak, mungkin juga karena pasangan hidup. Tuhan, kuatkan kami dan ubahlah kami agar kami mencintai kehidupan ini bersama-sama dengan keluarga, agar gereja juga boleh berubah untuk mengucap sukacita di tengah-tengah kehidupan kami. Jika ada masalah yang berat, bagimu tidak ada yang mustahil. Engkau akan memberikan kekuatan bagi kami untuk menyelesaikan semua persoalan dan pergumulan. Tapi mungkin juga ada hari ini masih juga banyak saudara-saudara kami yang sakit, yang tidak dapat kami sembuhkan. Mungkin juga mereka ada di sini dan bersama-sama dengan kami. Tuhan berjanji bahwa setiap orang yang percaya, sepakat 2-3 orang, maka apapun yang kami minta Engkau akan berikan. Oleh karena itu kami memohon dengan segala kerendahan hati kami, lawatlah sahabat kami, anak-anak-Mu yang sedang menderita sakit fisik, agar mereka boleh Engkau beri kesembuhan dan kekuatan, berkati obat-obat yang sedang mereka konsumsi, begitu juga keluarga yang sedang mengurus. Kami yakin dan percaya ketika kami boleh mendengarkan firman-Mu hari ini, kami tidak lagi khawatir menghadapi hidup ini, tetapi kami bersukacita karena Tuhan telah memberikan kasih karunia. Berkati semua parladu-Mu dan keluarga, berkati semua pendeta-Mu dan keluarga, begitu juga seluruh ruas HKBP Cijantung, khususnya yang hadir pada saat ini. Engkau berikan sukacita ketika kami pulang dari tempat ini. Jangan biarkan kami pulang tanpa membawa berkat-Mu. Berkati kami Tuhan satu persatu, agar sukacita dan damai sejahtera itu menjadi bagian daripada kehidupan kami, yang boleh kami wujud nyatakan di tengah-tengah keluarga kami. Buat lingkungan negara, begitu juga pimpinan gereja, kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Biarlah juga Engkau memberkati mereka agar apapun yang menjadi aturan, apapun yang menjadi kebijakan, biarlah itu bermuarakan untuk kemuliaan bagi nama Tuhan dan kebahagiaan bagi seluruh rakyat Indonesia. Kami yakin dan percaya hari ini Engkau sudah mengampuni kami, dan hari ini juga kami berdoa hanya di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dimahita.
Nunga manaik Yesus Kristus Tuha bangsana, surmurung dogoarna natinaenna, na mangatasi aka suru-suruan, sumurung do nang hasangaponna martibakon nasida, atong tu iba nama pakirimota, jala iba nama haposeota manang ahape namasa. Ai molo holan ditanoon dohita makirim di Kristusi, jolma na dumangol mahitas yang saluhutna. Tagan di portibion dopehita, tahanguluhon mahatan ni Tuhani namandok, songon parohaon ni Kristus Yesus maparohaon muna, di bagasan sodang ni hatai mahita mangula ulauta, mangaradoti parsaorata di tongan ni bagas, di huria doh di masyarakat, asa marsangap Tuhani marhiti-hiti hata parangi dohot ulauta. Mari dibaca. Tatangya kon papiliata martang yang mahita. Ale debata manamina di Banua Gicang, kodo haroroan ni saluhut silehon-lehon adinggan, dohot nasau libasa namauliutus. Hupa saat kami masya nanilehon mituhami pilihan nami tuho, saya jalumai kape uap na hucus di culum. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasa kami pilihanon patibulhon na rajaonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam butadahami gudang ni selehon-lehon mituhami, asalam girgir hami mandok mulihati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu Banua Gijang, nahululis siamu ni debata, hasangapon doha tamuliaon ma dihoro di saliling nililingna, namarlas ni roha duhami nuaing ala naung monako, jala dibabakit debate ho gabi raja di atas ni saluhut. Halungangan dosudi dalammu, ay dipatutoru ho dirim, tutoru ni saluhut, alai gabe tumimpuho sian sudsude jala maruli goar, asa lopit saluhut ulunitot lao masobbatuho, jala ganup pamangan marhatopoton, hodo Tuhan, mauliati marohanami tuho, ala naong diukapo dalan tu Banua Gicang, gabis situan ni malimho, namang ngondihon hami tu debata, say pasu-pasu maha huriam, namar maringan dope di hasianganon, paima marpungu hami tu labungmu, say pasaut ma bagabagam tu akka suruammu, lehon tu nasida sahala dohot hagugon,
sian banua gicang, asa marmulia guarmu di Portibion. Saya jarima akap partohonan di Huriam, asala hobar tulo moniroham aka aturan, pamisangon, dohot panugunuguon, na niaturhon nasida di Huriam. Saya gonggomi jala paritai mahuriam di tanoon, asalam rarat jala monang Huriami. Lehon napistaron, sian banua gicang tu aka iduk nami, tu aka sudi pedita guru Huria diakones viverpro dohot sudi situa asalam maraturan Huriam di tanoon. Saya pajongjong Huriamu di bagasan rohanami asa marhiras ni rohami mangului dohot mangikuton ho pahot marohanami tuho asa hutat hatidakon hami mangulu manang mati pehami hodo Tuhan nami. Sai paian ma hatam dohot dame di Huriam asa huingot hami dada hasyanganon inganan nami alai di banua gicang di lambung mido. Sai ramoti ma namanggonggomi hami dohot raja dohot suruan na pinabangkitna lehon tunasida hapistaran sian banua gicang dohot uduk di roha asa dohot nasida mangului paretam pasu-pasu ma saluhut perpunguan ni halak Kristen sai homa dongan nasida cupang perpunguan di gereja di persikolahan nangpe di bagas nabi sai lam lokangi sian hami dosa do sudi parsoraton hami di hasyanganon asalam malungun hami paimahon harorom manghalap hami tulambungmi. Alia manami na di banua gicang, saya pinarbadia maguarmu, sero maharajaonmu, saya saup malo meniroham di banotongon songon na di banua gicang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangako. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasarhon madamina tutodim.